Nihin Pathian thawngṭha i hrawmṭi dingin Baibal ca ka van thimmi ka van rel colh lai. Bulletin ah kan rak laktermi kha si deuh loin phungthluk bia a ngan pariat a hme 13 tu kha a rak si lai tiah ka van in chimh ta duh hna. Phungthluk bia a ngan pariat a hme 13 tu rak si lai. Bawipa ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Porhlawtnak, ruamkainak le sualnak lam le biadik lo kha ka huat hna. Ka van nolh ṭhan lai. Bawipa ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Porhlawtnak, ruamkainak le sualnak lam le biadik lo kha ka huat hna. Nihin i Pathian bian thazaang lakṭi ding a tlang ka van i tarmi cu sualnak huat zeidang vialte nakin sualnak hi huat deuh ding a si. Hate nothing but sin. Zeidang nak nakin sualnak hi kan huat deuh awk a si ti hi thawngṭha cherhchan in ka van i thimmi a si. Pathian sinah thla kan cam ta lai. Sertu Bawipa kan Pathian, hi na thawhṭhan ni sunglawi ah nangmah thangṭhat upat peknak ding program na kan serpiak lawng si loin atu zongah nangmah thawngṭha phuan dingin Bawipa caan na kan phanhter cang caah kan i lawm. Hi thawngṭha hi a phuangtu nangmah rung si law, a chimtu le a ngaitu kan dihlak lakah thlarau in kan pehtonh law, Bawipa nangmah duhnak lam Bawipa kan hmuhter hram rih tiah kan in nawl. Kan zeizong na kut ah kan in chanh. Hi bianung a kan chimtu nangmah rung si dingin khamhtu Bawipa Jesuh min in kan in sawm kan Pathian. Amen. Kan hnulei bulletin ah khan thawngṭha chim hi hika hin kan ekmin Pastor Reverend V Tluang Thang a si i sihmanhsehlaw kan theih bantukin damlonak in siseh a kawng kha a von i cangh i dir a von i harh deuh caah hika tu hin keimah tu nih ka von dirnak a si ti kha von chim ta ka duhmi a si. Pathian bia kan lut colh ko hna lai. Nihin i thawngṭha chim ding i ka van i tinhmi tlangtar hi ka ruah tikah Pathian nih zei hi dah kan nunnak ah rian ṭuan seh law zei hi dah kan cah thazaang thar a si khawh nak hnga ti hi ka ruah ve tikah nihin i kan tlangtar sualnak hua u sih ti hi si. I hate nothing but sin, sualnak kan huat hi Pathian duhnak si ko rua tiah ka thinlung ah a chuak i hi ka van i tarnak a si. Kuatkhat Johan thawngṭha a ngan pathum a hme pali kan zoh tikah hiti hin kan hmuh. Sualnak a tuahmi paoh nih Pathian nawlbia a buar a si a ti. Cucaah sual cu nawlbuar a si. Cun Jeim a ngan pali a hme pasarih kan zoh tikah zeidah kan hmuh ṭhan kan ti si ahcun sualnak pahnih a kan chimh. Cu sualnak pahnih cu zeidah si kan ti si ahcun kan tuah dingmi thil kan tuah lo kha sual si. Biadang chim ahcun Pathian nih hihi tuah u ti a kan pekmi zei kan rel lo kan tuah lomi kha sual. Cun kan tuah lo ding a simi kan va tuah zong kha sual si. Hihi cu a ṭha lo, hihi cu Pathian nih duh lo, ka ca zong a ṭha lo ti kan thei ko nain kan tuah kha sual. Cu sual pahnih cu Jeim a ngan pali a hme pasarih ah fiang tein kan hmuh. Cun Salm 34 hleilinak zeidah kan hmuh rih kan ti si ahcun ṭhatlonak kha hrial law ṭhatnak kha tuah u tiah a kan ti. Cun Salm ṭhiamṭhiam ah 37 27 ah ṭhatlonak kha mertak law ṭhatnak kha tuah u a kan ti. Cun Salm 97 ṭhiamṭhiam ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun pahra ah ṭhatnak a tuahmi kha Bawipa nih a dawt hna ti kan hmuh. Cun phungthluk bia a ngan pathum a hme pasarih ah zeidah kan hmuh? Bawipa kha ṭih law ṭhat lonak kha mertak ti kan hmuh. Cun Amos a ngan panga a hme hlei nga zeidah kan hmuh rih kan ti si ahcun ṭhat lonak kha hua law ṭhatnak kha duh u ti kan hmuh. Nihin phungchimtu kan relmi ah Bawipa ṭih cu sual huat khi a si a ti. Hi vialte von pehtot tikah hin Pathian bia nih Bible ca nih kan cawnpiakmi cu sualnak kha mertak, ṭhatlonak kha hrial, sualnak cu hlaw u, ṭhatlonak kha i lak u. Sual hi zeidah si ti hi van ruah tikah sualnak hi phun tampi a um ko. Sihmanhsehlaw sualnak kan timi cu Pathian nawlbia bual pakhat, buar pakhatnak cu siseh law cun Pathian ralchan Pathian ralchan in thil kan tuahmi hi sual. Hi sualnak hi minung kan nunnak hi ṭhen khawh a si maw ti tikah a si hlei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih i thim hlah u a kan timi a si. I hika hin Maxwell timi pa nih hin Maxwell Strother Budd timi pa nih devotion cauk pakhat a ṭialmi a um i cu a ṭialmi chungah cun zeitindah a ti ti si ahcun if you cannot hate evil you cannot have you cannot love good. Thil ṭhalo kha na huat lo ahcun thil ṭha kha na dawt kho lai lo ti si. Thil ṭha kan duh khawh nakhnga caah thil ṭhalo kha huat hrimhrim a hau ti hi a langmi si. Cucaah thil ṭha kan i thim khawh nakhnga caah cun thil ṭhalo cu kaltak bak a hau i hlawt bak a hau ti kha si ko. Nihin ah ruat hmanh usih, kan pawngkam ah thil tampi a chuakmi chungah hin thil ṭha zong tampi a um i thil ṭhalo zong tampi a um ve. Sihmanhsehlaw Baibal ca nih a kan timi kan rel dih cangmi hna kha cu thil ṭhalo tiah ruahmi paohpaoh cu mertak, hlawh, kaltak ti hi a kan chimh duhmi a si. Hi a fiang komi cu thil ṭha kan duh khawh taktak a si si ahcun thil ṭha kan i tlaih khawh taktak nak caah cun sualnak thil a simi cu kan huat hrimhrim a hau. Kan doh hrimhrim a hau timi hi fiang tein a langmi a si. Sualnak cu zeitluk zeidah a lawh kan ti si ahcun aho paoh nih sualnak hi a ṭha maw tiah bia von hal cio si law kan bialehnak cu a ṭha lo ti bak si lai. Sualnak hi na duh maw tiah van ti usih law ka duh lo tiah kan ti cio lai. Kan kaa nih cun ka duh lo kan ti nain kan tuahsernak nih kan duh tiah tette khan zungzal mi si. Sualnak hi a ṭha maw tiah biahalnak um sehlaw a ṭha lo kan ti. Sihmanhsehlaw cu a ṭha lo kan ti ko bu ah kan nunnak nih a ṭha tiah aa thim pengmi cu cu si. Vawlei cung minung kan nunnak ah cucu mi tampi kan si ṭheo tawnmi keimah zong kaa tel. Sual na duh maw? Ka duh lo. Cu ka duh lomi cu ka tuah peng fawn. Ka nunnak nih ka duh tiah tette khan zungzal mi cu si. Pathian bia nih cucu hrial u, tuah hlah u tiah a kan ti tawnmi a si. Sualnak cu a mui a chia taktak, duh a nung lo taktak ti kan thei nain kan nunnak nih naa dawh tuk ra ko. Ṭih a nung taktak nain kan ṭih lo ra ko. Cu cu pei kan minung kan nunnak nih kan hmurka in a chim nain kan tuahsernak nih a duh pengmi cu cu si. Cu bantuk dirhmun kan dir lio caan ah Pathian bia nih cun ka fa sualnak hi kaltak, sualnak hi hlaw tiah a timi kan rel dih cangmi kha an si. Cun Roberto Busa timi pa nih hin kum thong hnih le kum kua lio ah khan research a tuahmi pakhat a um i cu cu zeidah si ti si ahcun minung kan nunnak ah nu zong pa zong a tlangpi in sualnak ruangah kan nunnak a liam tawnmi thil zeidah si hnga ti hi research a tuahmi um. Cu research a tuahmi chungah cun zeidah a ti ti si ahcun pa caah cun a tlangpi in ve ah a tampi thil va um ko hmanh seh law pa nih a tlangpi in sualnak nih a kan thah tawnmi cu zeidah si ti si ahcun lust pumsa duhnak taksa hiarnak cu pumsa duhnak nih cun pa hi a tam deuh cu a kan thah a ti. Cun nu caah zeidah si ve hoi ti si ahcun nu cu proud i porhlawtnak nih nu hi thihnak tiang a kan phanhpi ve mi si tiah a ti. Pa caah cun pumsa duhnak, nu caah cun i porhlawtnak. Cucu a tlangpi in minung kan nunnak hi sualnak nih a kan thah tawnmi cu cu si tiah a ti. I sualnak hi zeitindah a rak i thawk ti hi a tampi a hrihhram chim ding zong nan ngei cio lai ti ka zumh. Cu thil tampi lakah thil pathum in von chim ta ka duhmi a um. Sualnak aa thawhnak a hrihhram taktak a tampi lakah thil pathum von lakter ta ka duh. A pakhatnak ah porhlawtnak, a pahnihnak ah vanity ruamkainak, cun a pathumnak ah sensuality taksa nuamhnak, taksa hiarnak ruangah hin cu thil pathum ruangah hin cu thil pathum hna cu sualnak a vun thawknak a hrihhrampi a si ti hi an kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun cu sualnak cu cu tlukin porhlawtnak, ruamkainak, taksa hiarnak in minung nih kan tei khawh awk a har ngaingaimi a rak sinak in sualnak hi van i thawk. Pathian nih thil a ser lio ah Baibal ca kan hmuh bantukin van le vawlei ser hna. Vancung ah vanmi a chiah hna. Vanmi chungin pakhat cu aa porhlaw. Pathian kha a zuamcawh. Pathian ṭhutnak ah ka ṭhu lai a ti. Cu tikah cun vawlei ah thlak a si. Cu a thlaknak cu Pathian nih zeidah a thlak ti si ahcun vanmi pakhat kha thlak si loin vanmi chungah a ummi sualnak kha a thlak ti si. Nihin ah hin Pathian nih aho paoh he a kan dawt dih cikcek. Hrang Cung Hnin zong Pathian nih a dawt. Pathian nih a huatmi cu ka chungah a ummi sualnak a si. Nannih vialte zong Pathian nih aan dawt dih cikcek ko hna nain Pathian nih a huatmi cu sual kha a huatmi si. Cu sual cu Pathian nih a huat caah a doh. Pathian nih sualnak hi daw seh law, duh seh law, a fapa he kan pek lo men lai. Sihmanhsehlaw sualnak cu a huat taktak caah Pathian nih a doh ve mi si ti hi van chim ka duh. Cu sualnak cu Pathian nih zei ruang ah dah a huat i a doh kan ti si ahcun thil panga in van chim ta ka duh. A pakhatnak ah Pathian nih dawh tein a sermi, Pathian nih rem tein a sermi, Pathian nih a ṭha tiah a sermi thil vialte kha sualnak nih a hrawh. Cucaah Pathian nih sualnak hrawk, hrawktu sualnak kha a huat. Cucaah a doh. Vancungmi pakhat Lucifer zong Pathian nih a tuahmi a sermi si. Sihmanhsehlaw Lucifer ka huat ti kha si loin Lucifer chungah a ummi sualnak thlarau a ṭhalo kha Pathian nih a huat caah a thlak taktakmi cu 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 si. Salm caṭialtu nih zeitindah a ti ti si ahcun Salm 5 4 chungah nang cu ṭhatlonak tuahnak ah khan aa lawmmi Pathian na si lo i na hmaiah ṭhatlonak umter kha na duh lo a ti. Pathian nih a sermi thil vialte a za a timi vialte kha a hrawktu sualnak hi a dohmi a si. A pahnihnak ah Pathian hmaiah sualnak cu fih a nung tuk hringhran. Pathian hmaiah a thurhnawm tuk hringhran. Pathian cu a thiang taktakmi Pathian a si caah a thiangmi le a thurmi cu aa ralkah an si caah Pathian nih amah a thiannak he aa ralkahmi cu a duh lo. Minung zong kan si ve. Cucaah sualnak cu a thur tuk hringhran caah Pathian nih a duh lo, fih a nung tuk, a mui a chia tuk. Cucu Pathian nih a huat taktakmi a si. Pathian cu a thiang tukmi a si caah Isaiah paruk pathum ah zeitindah ti? A thiang, a thiang, a thiang voi thum a nolh. Ralkap bu bawipa cu a thiang, vawlei cung vialte hi a sunparnak in a khat dih ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si bantukin a thurhnawmmi sualnak vialte kha a duh lo, a fih, fihnung tuk a simi kha a huat i a dohmi a si. Pathumnak, Pathian nih amah he aa loin a sermi minung. Pathian nih dawh taktak in a thuammi minung. Pathian nih amah mui keng in amah he aa lo sermi minung, nunnak tiang a hrawmhmi minung, a thurhnawmtertu le a sualtertu le amah sertu Pathian lam in a pialtertu sualnak kha Pathian nih a duh lo, a huat caah Pathian nih a doh. Adam le Evi Pathian nih a ser hna lio ah khan a ṭha a ti. Pathian nih a sermi thil vialte kha zoh dih tikah a lung a tling, a ṭha a ti. Minung zong a ser a lung a tling, a ṭha a ti. Sihmanhsehlaw sualnak ṭhalo cu thlarau cu minung lung minung tukforh dingah a rat tikah minung cu cu sualnak nih cun a tei. Evi kha a van tuk sawh tikah Evi nih a vapa kha van pek ve tikah a vapa nih le a vapa ve bang Evi nih a pekmi kha a vapa nih ei tiah rok al seh law hihi cu Pathian nih a ṭha lo a ti tiah rok ti phot seh law rok tawng hlah seh law Adam sualnak he hrawm kan si lo men lai. Amah Adam lila kha Evi sualnak aa fonh tikah Pathian a thinhung tuk. Nihin nang le kei zong sualnak hi kan doh kan ti peng ko. Sualnak cu ṭha lo kan huat kan ti peng ko nain dakaw nangmah le keimah tu ka sualnak chungah kan va fonh cu. A ṭha lo kan timi kha dakaw a ṭha tiah letri in kan tuah cu. Kha kha Pathian nih a duh lo taktakmi si. Cucaah huatmi si. Eden dum ah a sermi hna mipa le minu cu Eden dum in a ṭhawl hna ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw Dr. Branai nih Bible hrihfih a ṭialmi chungah pakhat ka duh ngaimi cu Adam le Evi hi Pathian nih a hua hna lo ti. Sihmanhsehlaw an chungah a lutmi sualnak ṭhalo kha a huat caah a ṭhawl a ti. Adam le Evi cu a ṭhawl tinak nakin Adam le Evi chungah a ummi sualnak tu kha Pathian nih a rem lo caah cu sualnak cu Eden dum in a chuah ti tu hin Bible ca kan rel ahcun a fiang lai ti a timi cute cu a ṭialmi a um. Cu cu ka ruah tikah ka lung a tling ngaingai. Pathian nih dawh tein a kan sermi, Pathian nih rem tein a kan sermi hi Pathian nih a hua lo eh. A huat bik cemmi cu kan ruahnak ṭhalo chungah, kan thinlung chungah ummi sualnak kha Pathian nih a huat ti cu hopaoh nih kan theih ciami van nolh ṭhan ta ka duhmi a si. Cu cu dawkaw a doh cu. Cun palinak, sualnak nih Pathian biatak kha an hngalh sual lai ti kha sualnak ṭhalo nih a phan caah a dawtmi minung nih Pathian bia kha thei kho lo dingin a tuahtu cu sualnak a si. Cucaah Pathian nih sualnak kha a doh. Mathai 15 14 siseh, cun kuatkhat Johan 2 11 chungah kan rel a si si ahcun sualnak nih Pathian bia thei kho lo dingin minung kan nunnak hi a ṭemṭawn ti hi a chim duhmi a tlangpi cu cu si. Mah cucaah cun Pathian nih sualnak kha a doh, a huat ti hi fiang tein a lang. Cun a panganak ah sualnak nih minung kan nunnak hi sal bantukin a zuat i sualnak nih minung kan nunnak hi a tlaih i kha sualnak sivai khan a cawm a cawm a cawm i kha sualnak chung khan a khumh a khumh a donghnak ah cun a thah. Minung kan nunnak cu ti cun sualnak nih kan tuah cu. Sualnak cu a hme um lo, a ngan um lo, sualnak si ko. Hi sualnak cu a poi lo tuah ko ning kan ti si ahcun cu sualnak a poi lomi khan a hnu pakhat a ra lai. A poi lo si ṭhan lai, a poi lo si ṭhan lai. Duhsah den a kan ṭem, a kan ṭem, a kan ṭem, a kan ngerh, a kan ngerh, a kan ngerh, kan nunnak cu sualnak nih a kan thah bak. Kha bantuk ral ṭhalo, kha bantuk ralhrang a simi sualnak kha Pathian nih a doh vemi si ti hi von chim ka duhmi si. Zeitindah Pathian nih cun sualnak cu a doh? A fapa Jesuh Khrih hmang in pei vawlei sualnak cu a doh cu. A fapa Jesuh Khrih pei misual vialte kan sualnak vialte cu a kan dohpiak, a huat tuk caah a kan hlohpiak dih. A fapa in a kan teipiak. Cucu Pathian nih sualnak a doh vemi kan si. Nihin ah hin Khrihfa zumtu kan sinak ah hin minung cu tlamtling lo lawngte kan si dih ko. Sihmanhsehlaw kan tlam a tling lo ti peng nak nakin ka nunnak ah zeidah ka hlonh lai ti i ruah hi a biapi cang ti ka ruat. Keimah pumpak zong si ve. Pathian a zumtu kan si kan ti tikah, Pathian fale kan si kan ti tikah, Pathian nih a ralchanh vemi cu kan ralchanh ve ding kan rian si. Pathian nih a doh vemi cu kan doh ve ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Pathian nih a ṭha lo a timi kha a ṭha lo kan ti ve ding kha Pathian nih a kan duhpiak vemi si. Pathian nih ka ral a timi cu kannih zong kan ral a si ve awk a si. Zeicah? A fale kan si caah a si. Khrihfa tampi kan nunnak ah keimah zong kaa tel men lai. Pathian nih a ralchanhmi cu ka ralchanh ve awk a si ti ka ruah nain ralchan hlah, ka nunnak nih a komh zungzal ko. Pathian nih a duh lomi cu ka duh ve lo awk a si ti cu ka hmurka in ka chim nain ka nunnak nih kaan dawt tuk rah a kuh peng ko. Pathian hmaiah cu bantuk minung cu tampi kan um kho, kan um hrimhrim. Kha kha kan si awk a si ti maw ti hi nihin ah i ruah cio ding in kaan sawm duhmi hna cu si. Nihin ah hin pastor te tampi zong Khrihfabu Khrihfa upa hruaitu minung tampi zong Laimi kan sining ka hoi cuat ve tikah pastor tampi evangelist tampi zong Pathian bia cu kan chim, thawngṭha chim kan thiam ngaingai. Kan hmurka nih cun ṭha tein a chim ko nain dakaw kan nun nih a chim ti lo tikah, kan nun nih tette a khan ti lo tikah kan Khrihfa sinak hi a fil chin lengmang bantuk in a kal cu. Pastor te zong thawngṭha kan chim tikah kanmah nih kan duhnak kha Pathian duhnak siter peng a simi minung tampi kan um. Cucu ngaihchia taktak. Pastor te kan i ralrin ding cu cu si keimah zong. Caan tampi cu hihi a ṭha bik ko rua ka caah tiah ka duhmi kha thla ka cam nenh tawn i Pathian na duhnak hihi ka pe ko tiah ka hal tawnmi cu a sual ka tinak si lo. Sihmanhsehlaw keimah nih ka duhnak kha Pathian duhnak siter peng aa zuam ding, aa zuammi hruaitu kan tam tuk tawn caah cun pei kan Khrihfabu ah a dam hnga tluk in a dam khawh lonak cu cu aa tel kho vemi si ti hi chim ka duhmi. Cucaah cun kuatkhat Thesalon a ngan panga a hme panga a zei dah kan hmuh kan ti si ahcun nannih cu nan dihlak in ceunak fa nan si, chunmi nan si, zanmi nan si ti lo, muihnak mi zong nan si lo ti kan hmuh. Kha chun ceu minung a si cangmi nih muihnak thil a simi tuah lengmang kha kan rian a si ti lo. Cun ceunak minung a simi nih muihnak a simi thil va bat lengmang zong kha kan rian a si ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih muihnak thil a simi vialte kha vailam cungah a rial chih dih cangmi, vawlei chungah a kan phumpiak cangmi kha nang le kei nih a zumtu kan si kan ti nain a thi cangmi Thlan chung a khumh si cangmi sualnak ṭhalo kha va hlai lengmang ni kha kan rian si ti lo u le nau hna. Hi hi cu ka ca a ṭha lo ti kan thei ko. Hi hi cu sualnak a si ti kan thei ko. Mi nih an ka hmuh ṭhai lai lo keimah cu poi lo ti a thli thup tuah lengmang kha ceunak minung a rian a si ti lo. Ceunak minung kan si ahcun a ceu ve ding kan si. Ceunak minung nih muih peng. Chun minung nih zan rian ṭuan peng. Kha kha Pathian nih a kan duhpiakmi si ṭung lo. Muihnak thil a simi paohpaoh Pathian nih aa ralchanmi paohpaoh cu Pathian nih a doh ve bantukin kan Pa nih a doh caah nang le kei zong doh ve ding hi a kan duhpiakmi si. Kan Pa nih a huat caah kan nang le kei zong nih huat ve ding Pathian nih a kan duhpiak ve mi si. Kan naupa pakhat ziah hiti na um peng e ah thla hnih ka um kho. Anih nih dakaw a rak ka put i mati cun a si lengmang ko i kei cu ka tawng ti lo ti zongah mati cun a ka ti peng i dakaw ka tok ṭhan liamar cu ti. A ruang a tok lomi kha a huat kha si ti lo ma kha. Hua sehla a duh hrimhrim ti lai lo. A huat lo ca si ko. Nangmah le keimah zong cu ti thiamthiam cu kan si. Kan huatmi thil zeiting hmanh kan tuah bal lo cu ta. Kan huatmi thil cu a mui hmu hmanh kan duh ṭung lo. Kan duh lomi thil cu ai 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 tiah pei kan kham peng ko cu. Khrihfa zumtu kan nunnak a check tuah usih keimah zong. Ka huat tuk nain ka tuah pengmi kha ka huat ka ti kho maw? Ka duh lo nain ka tuah pengmi kha ka duh lo ka ti kho hnga maw? Nihin ah kan huatmi cu kan Pa Pathian nih a huatmi cu hua ve usih. Kan Pa Pathian nih a kan thim piak lomi cu i thim len ve hlah usih. Bible ca nih sualnak cu a mui a chia tuk, a ṭha lo tuk. Sualnak theitlai a simi cu thihnak a si. Rom a ngan paruk 23 ah sualnak man cu thihnak a si. Cu thihnak cu maw kan i thim peng ko lai? Cu ṭhatlonak cu maw kan i nunpi peng ko lai? U le nau hna. Nihin kan nunnak ah hin Pathian nih a huatmi huat ve hi a fale a kan duhpiakmi a si. Kan duh lomi, kan huatmi thil hna tampi a um ko bu ah kan caah a ṭha lomi zong kan caah a ṭhami zong a tampi thil tampi a um khomi a si. Sihmanhsehlaw nang le kei Pathian nih tuah u a kan timi cu phungthluk bia chungah kan rel cang bantukin sualnak huat hi Pathian ṭihzah a si. Sualnak ka ti tikah sualnak cu keinak kan tampi thei deuhmi nan si. Ka chim ti lai lo. Sualnak huat hi Pathian ṭihzah a si. Pathian kan ṭihzah kan upat taktak ahcun sualnak kan huat ding a si. Cu kan huatmi cu kan tuah bal lo caah kan tuah lo ding bak a si ko. Kan thim lo ding a si ko ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Zeitindah sualnak cu kan doh lai? Pakhat te van lakter ta ka duh. Joseph a nun ṭheu hi ka nunnak a tang peng ko. Potifar nupi nih ra kan i nuam lai. Potifar nupi nih ra nuam te kan um ti lai ka va um lo hi nangmah le keimah lawng kan si hohmanh kan hmuh lai lo hi. Joseph cu a lem thluahmah ko. Minung a si ve. E Joseph nih sualnak zeitindah a doh? Kaa thim lai lo. Ka duh lo. Pathian nih a duh lo ti kha theih. Pathian nih sualnak cu ṭha lo a huat ti kha theih. Joseph zong nih aa thim ve lo. Joseph nih sualnak kha Joseph nih sualnak nih lem ko lem lengmang ko hmanh seh law Joseph nih cun aa thim lo a tuah lo. Joseph cu sualnak ah aa va fonmi si lo. Nang le kei zong kan nunnak ah hin sualnak tampi nih a kan lem lengmang ko lai. Vawlei cung le sualnak cu aa then kho ding kan si lo. Sihmanhsehlaw Joseph bantukin ka biakmi Pathian a duh lo caah kei zong ka tuah ve lai lo ti kan tuah lo nakin sualnak kan doh ding a si. Sualnak cu um ko hmanh seh, amah tein um ko hmanh seh, kan tuah lo ahcun a kan tei lo. Kan tuah ah khan a kan tei. Cucaah sualnak kan timi a ṭha lomi hi tuah lo nakin doh usih ti kaan sawm duhmi hna si. Cucu Khrihfa kan rian zong si ti kha van lakter ta ka duhmi a si. Cucaah cun nihin ah Pathian bia in thazaang von lak ti awk ka duhmi cu love nothing but God. Pathian hlei in zeidang duhmi ngei hlah usih ti kaan sawm hna. Hate nothing but sin. Sualnak hlei in zeidang huatmi ngei hlah usih ti kaan sawm. Phungthluk bia a ngan pariat a hme 13. Bawipa ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Cucaah sualnak kan ral a simi cu ahohmanh nih kan daw bal hna lo, kan huat hna caah sualnak kan ral hi tuah lo nakin doh i zuam hna usih ti kan sawm. Sihmanhsehlaw Laimi nih kan dohmi hi ralkap kha an si lo eh. Ralkap chungah a ummi sual sihmanhsehlaw an chungah sualnak ṭhalo kha ṭha lomi si. Cucu kan dohmi si. Pathian nih dawh tein a kan ser, a kan dawt dih, kan i dawh dih. Sihmanhsehlaw kan chung a ummi sualnak kha Pathian nih a doh vemi si. Cucu nang le kei zong doh ve ding hin Pathian nih i thim hlah u, hrial u, kaltak u, hlaw u, tiah Pathian bia nih a kan cawnpiak i lam a kan hmuhsakmi si. Cucaah cun Pathian dah ti lo zeidang dawt i tim ti hna hlah usih law sualnak dah ti lo zeidang huat i tim ti hlah usih. Cucaah kaan sawm hna, mino tampi zong, mirang holh a thiam lomi zong, cuka khat te cu i ṭinpi ti kaan sawm hna. Hate nothing but sin. Love nothing but God. A bia kan phuanmi kan dihlak caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Ka lawm.